Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back to the English Development Center, EDC. Keén asó onora beggín? Acá gorír gom asó bóliyore. Alhamdulillah, muiyó gom asóm Allar rahámot loi. Aziya de asé Myanmar All Curriculum, Grade 2, Patamade, zibá English asé, ibáre de asé añára saiyúm aziya. Mane, sai tóile añára hotá no barái cúru gorí. Tóile añára video part 2 mazé añára de asé lesson 4 re sai félaiyi. Mane, añára video part 2 mazé lesson 4 re sai félaiyi. Añárattún lesson 4 solil de de asé, topic honnúa loiyóre solil héen óile lesson 4, You Are Brilliant, yián loiyóre de asé solil. Mane, tuñí uggúa morotfua, tuñí Rohimullah, tuñí Korimullah, tuñí Nur Kolima, tuñí Musharrafa, endilla hoibólla de asé, endilla hoiyóre solil, no? Tóile añára aziya lesson 5 or mazé saiyúm de, 5 lombor sobok or mazé saiyúm de, This is brilliant en hoór. This is brilliant, onora yiántu só. Ikkúne lesson 5, 5 lombor sobok or mazé hoódde, This is brilliant en hoódde. This is brilliant. Yián ekká de háli zaga. Tóile hoódde, añárattún yiánoré buzíbar age, añára yar age uggúa it foijjílam de, it is, illa gona no fori. Tóile it or mani zendilla, añára this or mani riyó endilla loiyúm. Mane, THIS, this mani yó yián, ibá, en hoiyóre añára meaning ore loiyúm. Mane, kiyá this hoóde ibá baz cis bisar laile mottor yián hoilé fore. Ehón manúic ókkolla zehón aiccé, ibá hoilé foribó deri. Mane, accá, tóile añára sai, yór mazé keén hoódde, This is brilliant, yián ekká de háli zaga. Tóile háli zagar mazé ekká de noun foribó, háli zaga yiánor mazé ekká de nam foribó. Mane, keén, en hoibólla ya, ibá Rohima, ibá Korima, ibá Rohimullah, ibá Korimullah. Endilla hoibólla bóliyore de asé, e structure yiánoré estemal gora foribó. Mane, yíanot ekká de title diyé de sobokor, ei title yiánoré de asé, topic yiánoré añárattú ki gora foribó? Estemal gora foribó. Ei yiánoré apply goríyore de asé añára sentence ókkol banai banai ei sombonde hotábattára hoi faijjum. Mane, accá, sai tóile yór mazé añáráre kitab olai sentence banai diyé de hín añára saiyúm, keén hoódde. Yiánottún hoódde, This is Susu. This is Susu. Mane, This is Susu, ibá Susu en hoódde, ibá Susu. This is Tuntun, ibá Tuntun. Mane, This is Chocho, ibá Chocho. This is AA, ibá AA en hoódde, ibá AA, ibáre hone buzáiye? This e buzáiye. AA hoódde yián ekká de noun, Chocho hoódde yiáno nam, mane, Tuntun hoódde yiáno noun, yián ekká de nam, Susu hoódde yián ekká de yó nam. Hotá buijjó né? Tóile Tuntun hoódde ibá morotfua, Susu hoódde ibá maiyafua, Chocho hoódde ibá morotfua, AA hoódde ibá maiyafua. Hotá buijjó né yá? Acá gorír buzá giyé bóliyore. Ehón añára page number 15 sai félaiyi, ehón saiyúm de añára page number 16 or mazé saiyúm. Tóile page number 16 or mazé aiyóre hoódde, só yiántu na, yiántu uggúa manúic dehá zar. Tóile ibá uggúa manúic, keéngorí hoiyúm añára? This is a man, ibá uggúa manúic en hoódde. Mane, yiántu aiyóre hoódde, This is a woman, this is a woman. Ibá uggúa adbacá miyola fua en hoilé hoó, ibá uggúa beri miyola fua en hoilé faribá. Ibá añára beci bák ibá uggúa adbacá miyola fua en hoi, mane, acá gorí buzá giyé. Tóile abar yiántu aiyóre hoódde, yián ekkán gór, deikkó né? Añárattú yómma manúicolla bóli this or mani luwa foijjé de, ibá hoiyóre ibá uggúa manúic, ibá uggúa adbacá miyola fua. Ehón yómma zehón cis ekkán aiccé, gór ekká de aiccé, cóor uggúa aiccé, ehón yómma ze luwa foribó de keén hoi sóiya? Hoódde, This is a house. Hoódde yián ekká de gór en hoódde, yián ekká de gór. Tóile ehón yián ekká de gór en hoó foijjé, this or meaning ore yián hoiyóre luwa foijjé. Deikkó né yá? Acá gorí buzá giyé. Abar yiántu aiyóre hoódde, This is a picture. This is a picture. Mane, picture mani sóbi. Tóile yián ekká de sóbi en hoódde, ekkánore hone buzáiye? A ye buzáiye de. Mane, This is a picture. Yián ekká de sóbi en hoiyé de. Mane, tóile this mani yián, a mani uggúa, picture mani sóbi. Tóile a mani uggúa, ekkán, ekzonor yá. Tóile This is a picture óile yián ekká de sóbi en hoódde. Acá gorír buzá giyé. Ehón saiyúm de, This is a hen. Ibá uggúa kura. This is a pig. Ibá uggúa cúor en hoódde. Acá gorír page number 16 buzá giyé bóliyore. Yiántun abar H loiyóre de asé duwá word diyé. Uggúa diyé de house ar uggúa diyé de hen. House mani gór, hen mani kura. Tóile Ibá óiye de small letter or H, ibá óiye de capital letter or H. Tóile capital letter hoó de boro átor huruf, small letter hoó de ibá cóñço átor huruf en hoó de. Acá gorí buzá giyé. Ehón yiántu saiyum de añára page number 17. Page number 17 or mazé sai. Yiántu asé de lesson 6, 6 lomboror sobok. 6 lomboror sobokor mazé hoó de, yiántu uggúa diyé de foila cúrut he, bade diyé de she, bade diyé de is. Mane, he, she is blank. Otóba en hoibó diya he is, otóba she is. En hoibolla he is or she is en hoó de. Ei illa uggúa dair tani diyé de ibáre hoó de slash. Uggúa dair tani diyé de ibáre slash tani diyé diya. Mane, ibáre hoó de slash. Ibá har zagar mazé estemal goré de en óile añára uggúa engori o ar or no hoi, or otóba en hoi de. Ei ibálla de asé estemal goré diya, buijjó né ya? Slash ibá, e dari ibá ya. Dari ibáre de asé kiyólla estemal goré de, or or zagar mazé estemal goré de en hoibolla otóba en hoibolla bóliyore. Acá gorí buzá giyé. Tóile yiántu uggúa fúra dahá zar diya, ibáre hoó de full stop, mane full stop en hoó de, añára full stop en hoi diriya. Ibá full stop, yián mazé zaiyóre hotá kada tíyaiyé de, yián mazé hotá eddur mazé sentence uggúa fúraiyé mazé, hotá zehón fúraiyé mazé stop diyé de, full stop, full stop diyé de, mane acá gorí buzá giyé. Tóile añárattu yián mazé hoó de he is or otóba she is blank ekkán diyé diya. Tóile ken hoó de íte otóba íba háli zaga. E háli zagar mazé ekkán noun foribó. Mani en hoibolla ya, íte uggúa, íte Rohimullah, íte uggúa morotfua. Ibá Korima, íba uggúa maiyafua. E endilla endilla hotábattára hoibolla bóliyore, añárattu topic yiánoré ki gorá foribó? Estemal goríyore hoó foribó. E topic yiánoré ki goríyore? Estemal gorí añárattu hoó foribó. Acá gorí buzá giyé. Tóile kitab olai hoggúa, topic yián loiyóre hoggúa sentence di di añára sentence iín saiyum. Tóile yián mazé hoó de, foila cúrur mazé, "This is Tuntun. This is Tuntun. He is a boy." Hoó de, "This is Tuntun." Ibá Tuntun. "He is a boy." Íte uggúa morotfua, en hoóra. Yián taiyóre hoó de, "This is Susu." Ibá Susu. "She is a girl." Ibá uggúa maiyafua. Mane, yián taiyóre hoó de, "This is Chocho." Íte Chocho otóba ibá Chocho en hoó de. Mane, "This is Chocho" mani ibá Chocho, "He is a boy." Íte uggúa morotfua. "This is AA." Ibá AA. "She is a girl." Íba uggúa maiyafua en hoó de. Acá gorí buzá giyé bóliyore, ehón añára saiyum de page number 18 or mazé, 18 lomboror page-tar mazé saiyum. Tóile yián mazé aiyóre hoó de, yiántu uggúa maiyafua dahá zar, e maiyafua ibá ya. Tóile íbar nam diyé tolottu só, yián mazé só ya, foila cúrur mazé hoó de, "This is Dauten, this is Dauten." Tóile Dauten haré hoór? Dauten hoó de maiyafua ibáre hoó de. Mane, tóile "This is Dauten" hoó de ibá Dauten. "She is a woman" hoó de ibá uggúa atbacca miyalafua. "She is a teacher." Ibá uggúa mastorni, en hoó de, ibá uggúa teacher, ibá uggúa mister, en hoó de. Mane, tóile yiántun aiyóre, H or fore añára S fúraiyé diya, tóile S or fore yián mazé ki aiccé ehón? I aiccé, no? Ehón I loiyóre de asé tinnúa word diyé. Uggúa diyé de ma pic, ar uggúa diyé de picture, ar uggúa diyé de pitch. Mane, tóile eçé I hoó, I dahá za de PIG, pic, dikóna I re estemal gorá hoiyé de yián mazé. Yián mazé picture mazé I re laiggé, tolottu I re de asé, direct tani diyé de só onora. Yián picture mazé yó I re laiggé ba. Mane, tóile pic mani cúor, picture mani sóbi, fish mani mas eriya. Ehón añára saiyum de page number 7 or mazé saiyum. Ei structure yián de asé very important. Noiya hotá cíker de ítaralla bóliyore. Mane, sai tóile añára yiántu ki hoó de sai. Yián mazé hoó de lesson 7. Lesson 7, page number 19. Page number óilde 19 nomboror pistá ibá. Yián mazé hoó de lesson 7 or mazé, 7 nomboror sobokor mazé hoó de, "I have a", en hoóra. "I have a." I mani añí, have mani tún asé, a mani uggúa, ekzon, ekkán. Tóile en mani añára ekkán mani tuliyum. I óile añí, have mani tún asé, a óile ekkán ódde óile, tóile ki hoiyum de? I have a óile añáttu ekkán asé, añáttu ekkán asé. Ki asé de yián? E háli zaga yiánor mazé diyóre hoói dibo deriya. Tóile añáttun ekkán asé, en ódde óile dóro añáttu uggúa boroi asé, añáttun uggúa am asé, I have a mango. Mane, endilla gorí gorí hoibo. I have a pen. I have a book. Mane, I have a ball. Añáttun uggwá bol asé. Endilla gorí gorí ore hoibo deriya. Mane, totally en hoibolla ya. Añáttun ekkán asé. Ki asé diya nam dóri hoó dibo deriya. Hotá buijjó né? Acá gorí buzá giyé bóli ore. Ehón yá baade hoódde yá mazé ya. He or she has a blank, en hoódde. He or she has a blank, en hoódde. Tóile just mattro I hoó dibálla yá mazé have estemal goríbo, mane, tóile he, she, he de she lla bóli de asé has ore estemal goríbo. Acá gorír buzá giyé. Tóile aññí arekká hotá clear gorí di onoráre. Añára I lla, mane, endilla I, we, we, you, Y O U, they, T H E Y, they. E iínolla de asé añára haré estemal goríyum, hoódde óile añára have ore estemal goríyum. Mane, tóile he, mane, she, it, I T, it. E iínolla de asé añára haré estemal goríyum, has ore estemal goríyum. Mani, ítattún asé, íbattún asé, yíanottún asé, bilaibáttún asé, kuñurgúattún asé, fuabáttún asé, manúiccúattún asé, maiyafuabáttún asé, morotfuabáttún asé. Endilla hoibólla bóli ore de asé añára has ore estemal goríyum. Añáttún asé en hoó foillé have ore estemal goríyum. Hotá buijjó né? Añáttún asé, tuáñttún asé, ítarattún asé, añárattún asé, mane Rohimullattu, Korimullah, tará dunúzonottún asé, en hoó foredde óile añára have ore estemal goríyum. Acá gorír topic yián buzái faijjí bóli ore. Tóile añára yiánoré estemal gorí hoiyeggúa kitab olaye sentence banai diyé dé, iínoré añára fori sailé arekká saf gorí buzí fariyum. Tóile yían mazé keén hoódde soósai onorá yá, I have a pen. Keén hoódde? Íte hoódde hotá yían. I have a pen. Hoódde añáttun uggúa holom asé. Abar hoódde, he has a pencil. Ítattún uggúa ki asé? Fincóil asé, en hoódde. Hotá buijjó né? Ítattún uggúa fincóil asé. Tóile yían mazé tún asé en hoiyé dé yíanoré hone buzáiye? Have e buzáiye. Mane, tóile uggúare hone buzáiye? A ye buzáiye. Hotá buijjó né? Holomoré hone buzáiye hoódde óile pen e buzáiye deri. Mane, tóile aññí hoiyé dé yíanoré hone buzáiye? I ye buzáiye. Acá gorír buzá giyé bóli. Tóile guñça maáni tulíle I have a pen, añáttun uggúa holom asé, en hoódde. Añáttun uggúa asé, añáttun asé hoiyé dé fúinno né, ibáre have e buzáiye dé. Tún hoódde ibáre have e buzáiye dé, buijjó né yá? Acá gorír buzá giyé. Yá baade hoódde, he has a pencil, he has a pencil. Ítattun uggúa fincóil asé. Deikkó né, he lla hámaká haré estemal goijjé, has ore estemal goijjé. Ítattun asé en hoiyé dé. Acá gorír buzá giyé. Ehón saiyum dé añára yar tolor sentence zibá asé ibáre saiyum. Yar mazé hoódde, I have a banana, I have a banana. Tóile banana hoódde kelar uwá. Íte hoódde yar mazé. Tóile I have a banana, añáttun uggúa kela asé. Hoódde he has an ice cream, he has an ice cream. Hoódde ítattun uggúa ice cream asé. Ítattun uggúa ki asé? Ice cream asé. Yar mazé aiyóre hoódde abar tolottún, hoódde I have a kite, I have a kite, añáttun ekkán gonthi asé. Gonthiré hone buzé? Kite, kite mani gonthi. Mane, yá baade hoódde he has an aeroplane, ítattun ekkán ki asé? Aeroplane asé. Yar mazé íta aiyóre hoódde yá, hoódde I have a lamp, I have a lamp, L A M P, lamp mani fanuc, fanuc, fanucóre bout zone nosinibó dé, yar fuainde nosinibó dé táibo. Mane añára dó gura táite dekílam dé eriya. Fanuc, hotá buijjó né? E fanucóre hoódde lamp, lamp, L A M P, lamp. Mane, I have a lamp, I have a lamp. Añáttun ekkán ki asé? Fanuc asé. Tóile hoódde he has a jug, he has a jug. Ítattun uggúa zog asé, en hoódde. Ítattun uggúa zog asé. Acá gorír page number 19 buzí faijjó bóliyóre. Ehón saiyum dé añára page number 20. Page number 20 re saiyum. Tóile sai, yar mazé aiyóre hoódde I have a bell. Añáttun uggúa ki asé? Bell asé. Abar ibáye hoódde, ibáre hoódde she has a flower. Íbattun uggúa ki asé? fúla asé. Tóile hotá híin hoódde hone, íte hoódde dódiya. Íbattún uggúa fúla asé hoódde híin, hotá ekzone hoódde ene. Yián mazé bóle maiyafua ibá aiyóre hoódde, hóde I have a boot, hóde añáttun ekkán but asé. She has a baby, hóde íbattún uggúa gura fua asé. Ibáye hoódde híin hotá. Mane, ehón yá bade aiyóre I r fore ki asé? Húruf J. Ehón J loiyóre yá mazé asé duwá word diyé, uggúa óilde jacket, ar uggúa óilde jug, jug mane zog, jacket mane gorom bazuya. Acá gorír eddúr buzá giyé bóliyóre, aziya eddúr diyé na, video lamba ói zaibói. Ar bekkúne dua goríba, onorá de asé video sai bála faiyó de tákile onorá acá gorír arek báiyor hañsé share goríba bóliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.